Bon, aujourd'hui, nous allons voir comment faire du bruit avec le vélo. Il nous faudra une bouteille en plastique et si on veut un meilleur son, une autre bouteille en plastique. A tout de suite. Alors, pour ça, il te faut une bouteille en plastique, n'importe, ça fait tout fait très très bien. Donc on va aller l'aplatir un peu. Voilà. Ensuite, suivant, on se retrouve quand elle sera pas là, de les enfoncer. Et pour rajouter une sonorité, on va construire. Voilà, moi c'est de construire un petit pot d'échappement que moi j'ai pas en gris, mais on n'est pas obligé. Donc ensuite on casse un petit bout pour voir que ça rentre tout seul. Et puis ensuite, comme vous pouvez voir, ça fonctionne. Donc l'inconvénient de ça, c'est que quand il pleut, ça fait un petit bruit comme ça. Mais dès qu'on accélère un petit peu, c'est bon, c'est parti. Voilà. Bon, voilà pour cette vidéo. J'espère que ça vous aura appris quelque chose. Donc, n'oublie pas de t'abonner à ma chaîne et de mettre un pouce bleu. Et je te conseille fortement d'aller voir la chaîne Decathlon et puis de t'abonner et de mettre un pouce bleu. Bon, salut et à une prochaine vidéo.